Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini aku akan tutorial cara mengedit suara dari Google. Kalian harus mendownload ini. Kita buka. Maaf masih loading. Dan kita tunggu sebentar ya guys. Maaf guys, iklan. Tunggu ya. Dan kalian, aku hapus ini dulu. Hapus. Tadi aku sudah mencontoh caranya bikin. Aku akan memencet titik 3 yang ada di atas kanan pojok, lalu kita pengaturan, terus kita pilih yang bawah sendiri, yang kedua ya guys, yang kedua, lalu kita pilih itu Indonesia. Oke, langsung kita baca, terus kalian tulis itu, terserah kalian. Kali ini aku akan nulis ini ya guys. Hai guys, kembali lagi, maaf guys, salah. Kembali lagi di channel aku. Iya, di channel aku. Maaf guys, berisik. Oke, aku seperti itu. Ini soalnya nggak aku save videonya, makanya nggak ada suaranya. Ini kalian di save aja. Oke. Kalian langsung, setelah kalian menulis apa, kali ini aku akan menulis. Tunggu bentar. Ini kalian harus menggunakan paketan atau wifi, soalnya ini pakai pakai data. Tunggu bentar ya guys, ini aku masih nulis. Subscriber, apa tulisannya nggak jelas, komen dan like ya guys. Udah. Oke, kalau udah gitu aku pencet itu ya, yang itu, dan mendengarnya. Loading, maaf guys, ini iklan. Aku ganti dulu. Oke, dan aku akan mencet lagi seperti tadi yang sama. Oke, dengerin dulu. Aku besarin volumenya. Oke, iklannya banyak. Oke, kalau sudah, kalian yang klik ke kanan, yang ke kiri, dan kalian save yang di bawah itu. Maaf guys, kembali lagi tuh yang ke kiri ya, yang ke kiri. Ini aku ganti dulu I sama Y, dan aku save lagi, pencet seperti tadi. Maaf lama, soalnya ini itu lemot ya guys. Tunggu bentar, ini masih lemot. Maaf ya guys, ini lemot sekali. Oke, kalau udah kita pencet save. Kalian pilih tulisan apa aja, save-nya sembarang setelah kalian. Kali ini aku mau nulis ya, setelah kalian deh pokoknya. Oke, lalu kita save lagi. Oke, kalau sudah save, izinkan aux, lalu kalian pencet aux. Setelah itu kalian tunggu dulu, kalian langsung itu. Oke, kalian jangan lupa like, comment, dan subscribe ya guys.